Чебоксары-Арена пӑр керменӗ хоккея юратакансене пуҫтарчӗ. Аслӑ лигӑна тухма Шупашкар команди Мордовирен килнӗ ушкӑнпа тупӑшрӗ. Хальлӗхе ҫамрӑк Шупашкарӑн 15 очко. Вӑл турнир таблицинче иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Шупашкарпа Мордови хоккей ушкӑнӗсем пӑр ҫинче пӗр кун маларах та тӗл пулнӑччӗ. Пирӗн командӑшӑн ӑнӑҫсӑр вӑйӑ 0-4 шутпа вӗҫленнӗччӗ. Тепӗр кунхине пирӗн команда ӑсталӑхне туллин кӑтартма пултарчӗ. Пӗрремӗш шайбӑна Мордови хапхине 17-мӗш минутра Андрей Копылов ҫапса кӗртрӗ. Ун умӗн вара кӳршӗсен командинчен тӑватӑ ҫынна пӑр ҫинчен кӑларнӑ. Пӗрремӗш тӑхтав хыҫҫӑн команда тулли вӑйпа выляма пуҫлани палӑрчӗ. Тӑхӑр ҫеккунтрах табло ҫинчи хисепсем пӗрпекленчӗҫ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта командӑсен хапхисене пӗр-пӗрин хыҫҫӑн тепри тапӑнчӗҫ. Мордови хапхине те пӗрин хыҫҫӑн тепри икӗ шайба кӗчӗ. Хӑнасем те кун пек хисеппе килӗшесшӗн пулмарӗҫ. Анчах вӗсен вӑй-халӗ тепре ҫапса кӗртме ҫеҫ ҫитрӗ. Тупӑшу виҫҫӗ иккӗ шутпа вӗҫленнӗ. Ҫапла вара пирӗн команда аслӑ хоккей лигинче ултӑ вӑйӑран пиллӗкӗшӗнче ҫӗнтерчӗ. Халӗ вӑл иккӗмӗш вырӑнта. Ҫитес вӑйӑ юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Смоленскри Славутич командӑпа пулӗ.